Toi video ibá tuáñráre share gorí de, keéngorí dase Google Classroom or mazé assignment ókkol dile híinoré keéngorí complete goríba, keéngorí ham goríba. Class work or mazé sibiyum. Toi tuáñra beggún dekíba, tuáñráre dase assignment ókkol diyé, tuáñráre assignment ín keéngorí goríba. Yá uggúa cúru gorí deháiyum tuáñráre, ibá uore ibá sibiyum. Toi keéngorí goríba yían asé, ar dase document ókkol ki ki diyé nise híin o asé. Toi beggún kúli saá foribó, beggún kúlile view assignment ore sibiyum. Toi ere mazé beggún dehá zaibó. 100 point assignment ibá goijjé hoilé December 4 taríkor mazé complete gorá foribó. Toi ere document ókkol diyé, toi nise dase diyé de híin, húnnor mazé hodún dase mark dibó. Toi maistore tuáñráre dase mark grade ókkol keéngorí dibó de híyan. Toi beggún dase uggúa uggúa sai faribá, ere húnnor mazé ki ki lihá foribó. Toi ere mazé só, beggún óiye de dase 12, 12 mark. Toi 12 mark ibá dase point hodún faibá, 100 point. Toi uggúa assignment or mazé ere 12 mark, lekin point óiye de 100. Toi nise dase ere comment ókkol di faribá, comment ibá óiye de maistor o sai faribó, eskulla fuaye sai faribó. Ibá óile dase maistor loi tuáñ loibe. Ze eskulla fua uggúaye maistorore direct sual goríbo, oinno maincé no dekíbo, ibáre hoó de private. Toi yá mui likámor, toi baade ibáre sibile post goijjé, yá maistore sai faribó. Keéngorí diyé de, ki diyé de yían, honne diyé de yían faibó. Toi índila tuáñra diyé faraiyó. Toi maistorore private loi diyó faribó message ibá, nize no buzé de, nizottú sual asé de yían. Toi ibá maistore sai baade tuáñrare zuab dibó. Toi yá zodi complete goillé, yá cúru gorí file or mazé sibiyum. Ibáre sibile file dikóne document nola aiccé, ki goittó hoó de, horó lihá foredde yían. Toi yá assignment dóro, zendilla deháiye tuáñra zendilla goittó hoiye en goríyum, yá mui ere lekí dehám, fura zaile goi. Toi complete goijjé ói zaile goi, yá turn in ibáre yó sibi fariyum, complete lekká ói giyói, yá ibáre ar noile sibiyum, kari feliyum. Toi ere mazé ai baade turn in ore sibiyum. Toi yá tuáñre hoór ki, yá dase ibá di faraibi né? Ói, turn in diyum. Toi assignment ibáre dase turn in goillé, eskulla fua uggúaye arekbar add gorí no faribó, ere arekbar dase gorí no faribó. Honó zodi bodola foillé, ere noiya lihá ókkol diya foillé, te end submit ibáre sibiyum, end submit ibáre sibile, ibá dase arekbar ere, arekbar firot zai faijjum. Honó ekkán lihá forer hoilé. Toi ere change gorá forer de yían change goríyum. Toi arekbar turn in goríyum. Ettí yó farir, ar noile ettí kari feli, ettí yó turn in gorí farir. Toi yá turn in gorí farir. Bas thaim mazé eskulor farar mazé habos ókkolottí yá dase here mazé computer bútore no, alok habosor mazé gorá fore. Toi híndilla assignment ókkol nize bade híndilla yíanor mazé sibiyum, file or mazé sibiyum. Toi yá tuáñra computer ottí, yá tuáñra foto ókkol loiyó, yá tuáñra foto mari loiyó, híinore dase Google device ókkol asé, Google Drive or mazé save gorí fare, hétti dase add gorí fare. Toi ibátti zodi aró lager hoilé ibár mazé sibiyum. Toi bekkún ói giyé goi hoilé turn in goríyum. Toi arekbar turn in ore sibiyum. Toi assignment ibá complete goijjé óiye.